Grupo Cero Televisión. Thank you.
pasarán una tarde inolvidable con nosotros. A continuación, Norma Menaza va a declamar unos versos de Miguel Óscar Menaza. Sus explosiones. Me debo a mí y me debo a todo el universo. Me veo cantando las vidalas hasta quedar sin voz. Me veo mirando las estrellas hasta que mis ojos queden sin luz. Abro la boca y miro como el mundo se parte en mil pedazos. Áspera roca, estoy empecinado en creer que todo cambiará. He nacido un poquito más suave. Estoy en el mundo y el mundo son las cosas hechas y la razón de ser ha sido encontrada. Terrores y ungüentos del pasado recorren mi propio tiempo de vivir y, sin embargo, no será necesario atarse a ningún carro de una pura violencia contra el hombre, a ninguna pasión por los asesinatos. Nubes de acrílico perfectas alteran mi ser. Máquina del poder, ardiente máquina del poder, hundo en tu soledad mi nombre, nombre primero en tus entrañas. Escalo tus montañas, no con el poderoso vuelo de las águilas, escalo tus montañas a vuelo de pobre pájaro deforme. Cúspides de las cúspides, mi fealdad, un temblor, un incipiente temblor, tenuo y solitario murmullo infantil en plena cumbre. Cantos de robles oscuros y malignos, pequeños pájaros en la mano de un otoño vil. Tiempo entre los espacios, acontezco en el ser por lo más frágil. Soy un pedazo de carne viva y elocuente entre las basuras, un escalón al mundo de los astros. Decir vertiente oceánica es decir que no conozco mis anchuras. Pájaro sin dimensiones, con mis alas soy el que mueve las estrellas. Viajad conmigo, obreros de la vida, pequeños muertos de pequeñas palabras. Soy el vaivén de un universo inagotable. Lo que termina tiene sus pies sobre la tierra. Volando, os digo, el mundo es infinito. Intergaláctico y coloquial, soy el fin de la locura. Pequeña razón hecha pedazos, musgo naciente y firme, canción para el ocaso. Paradoja brutal, máquina enfrentada a su pasión de ser. Loca energía queriendo estallar el universo. Una carne en medio exacto de la pupila astral. Una vagina siempre descuartizada y abierta, pariendo en los abismos celestes de la noche el infinito tiempo del amor. Vejamen y luz,
vacilación instantánea entre los soles, astillas de astros y astillas entre los astros. Planetas mancomunados para vivir estallan en todas direcciones, intentan en diálogo fulminante un jaque mate a la muerte. Pájaro de nieve, pájaro de montañas nevadas, alas y nieve, pájaros de sal. Hola, hola. Bueno, me gustaría cantar de Miguel Óscar Menasa una canción que se llama La sabiduría. Magnolias recuerdan el mar, mar antiguo donde besé una tarde las frescas entrañas de la muerte. Después fui una pequeña planta marina haciendo gala de su crecimiento. Crecía entre la soledad de ásperas rocas y solitarios peces, peces hambrientos, enloquecidos por la soledad. La sabiduría es un arte y ama la muerte. Temblar es lo que necesita el hombre para vivir, el hombre para vivir. Lejos de todo si no quiero volver, soledad, altura y soledad. Las esencias no existen, pero su cuerpo sí. Huyo de mi propia luz, porque mi propia luz no es la luz del hombre. Soy entre nosotros el que desata los nudos más lejanos. La soledad más que un hábito es una condición de la belleza. La sabiduría es un arte y ama la muerte. Temblar es lo que necesita el hombre para vivir, el hombre para vivir. La sabiduría es un arte y ama la muerte. Temblar es lo que necesita el hombre para vivir, el hombre para vivir. Bravo. ¿Puedo cantar otra? Quiero hacer la de esa tan bonita que es como consejos para llegar a la vejez o algo así, ¿no? Ajá. ¿Cómo se...? Ah, no, bueno, venga, sí, ya he dicho eso a veces. De Miguel Óscar Menasa, consejos para llegar a la vejez. Nunca te dejes llevar por torpes sentimientos. No ames demasiado el puro amor del alba, ni bebas demasiado del néctar de los labios, ni veas demasiada televisión por las noches, ni vayas a la guerra, ni mates por la espalda, ni vayas a la guerra, ni mates por la espalda.
dejes coger por la miseria de los ricos, ni por las malignas ambiciones de los pobres. Tú tranquilo, hombre, que no pasa nada. No te dejes engañar por el amor de una mujer, ni mucho menos por el amor de un hombre, ni mucho menos por el amor de un hombre. Lo mejor de todo es no servirle a nadie y trabajar duro por las dudas, nadie te sirva a ti. Lo mejor de todo es no servirle a nadie y trabajar duro por las dudas, nadie te sirva a ti. Y trabajar duro por las dudas, nadie te sirva a ti. Y después, si todo el goce no te alcanza, escribe versos de costado, sin caer en el abismo, sin derramarte lágrimas, sin morir en el final, sin abrirte, sin llamar la atención. Un verso solo, fuerte que destruya, un verso que destruya las fibras de las letras. Pero un verso que a ti te pase por encima, más allá de tu carne. Después descansa, toca la lira y canta en extranjero. Así cuando ya nadie pueda comprenderte, serás enteramente, enteramente libre, abierto a la vejez. Lo mejor de todo es no servirle a nadie y trabajar duro por las dudas, nadie te sirva a ti. Lo mejor de todo es no servirle a nadie y trabajar duro por las dudas, nadie te sirva a ti. Trabajar duro por las dudas, nadie te sirva a ti. ¡Esa! ¡Bravo! ¿Ahora qué más? Et les
Je ne sais rien de la magie
vecinos y también soledades. ¡Bravo! Muchas gracias. Y ahora vamos a hacer... una música de Kepa Ríos, Pepe y el Sexo. Se va a escuchar todo, ¿no? Se escucha todo.
derecha muy blanca. No importa. En plena noche ya sigue siendo mi luz y descansar me parece absurdo en su presencia. Ella produce luz cuando vibra su cuerpo, cuando su cuerpo tiembla de volcanes perdidos, de volcanes abiertos cual pestilente herida, escupiendo y llorando calientes tempestades de silencio. Abro los ojos para verla temblar. Local el silencio, la luz, infinita luz, enceguece a sí misma al compás de los últimos movimientos de su cuerpo. Todo es gris, como cuando la lluvia te parte el corazón, como cuando en invierno la estela da razones del odio en tu cuerpo. Hacen fracasar todo temblor, todo sueño. Y el gris es más que la soledad, más que el silencio. Como cuando las piedras se defienden de las piedras, como cuando la noche estalla de oscuridad y sombra. Reina la noche y ella todavía es poesía. Animal de luz, bestia del tiempo, baila para mi última danza. Se contornea y salta entre la muerte y la locura, sin brusquedad, como danzando entre corazones. Es el amor que nos lleva más lejos que la muerte. Amor no sabe nada de la vida, es una carne abierta a las palabras más pequeñas. Amor no reina sobre nada, danza sin esperar respuesta, como si la vida fuera su compás. Furtiva entre la espesa niebla, donde se pudre el viento, envuelta en mis palabras, crucificada por el amor, sonríe abierta, como nube partida por el sol. Sin patria, caía con toda mi destreza sobre tu pequeño tiempo muerto entre la niebla.
un bien para la salud. Cuando se abran los vientres, cuando se abran los vientres, yo no tomaré nada. Entre los despedazados cuerpos confusos y alertas, entre la poca realidad, lo negro, la débil vida amante del cuerpo de la letra, diré mis palabras. Vengo de aquí, soy de aquí mismo, roca de soledad. Nací en vuestra mirada, nací en vuestra impudicia, nací como una fuente enloquecida, agua del deseo, para dejar palabras, voz de la poesía en libertad. Tengo, por haber atravesado los confines del hombre, por haberme deslizado en la mirada de la muerte, algo del universo, una partícula de infinito en mi voz. Vengo de aquí, soy de tus propias entrañas, el eco alucinado y luminoso de tu propio silencio oscuro, el eco donde el tiempo arrasa la memoria. Deshojados rumores del tiempo se abanican sobre mi cuerpo, ya dejado de lado. Son instantes que huelen a podrido, a carne agusanada. Dejo volar mis manos y el fin de siglo se conmueve por la pureza de mis gestos. El apocalipsis esperado era esta página. En medio de la guerra, en medio de la guerra atómica, en medio de otras guerras, la guerra sucia, la guerra fría, en medio de la droga, la pólvora, la mutilación, la muerte, el sida silencioso, ha nacido el poeta. Aquí me tenéis, soy el ejemplo posible. En medio exacto de la locura universal vivo, no padezco de nada y cuando canto es una carne ajena la que canta en mi voz. Soy los arrebatos inquietantes de la lengua, una serpiente aligerada de su propio veneno. Solo el movimiento de reptación al infinito, luces perdidas, negros senderos del silencio. Soy un humano terrestre lleno de algarabía, la luz que se bebe el futuro para contarlo. Voz sin ecos, equilibrada voz sin ecos, voz. El hombre me esperaba, suave caricia desgarrada que dejará en el inocente terráqueo, sin medida, sonora resonancia abierta, huellas de libertad. También a la nueva publicación, ¿no? Estamos en la nueva publicación de La Patria del Poeta, ¿no? Ah, sí, esta es la segunda edición de La Patria del Poeta. Bueno, Amor 2000, es una voz inconfundible la que me confunde, los vientos detenidos clavándose en mi tiempo recurren a las más viejas fantasías de olvido y en ese punto negro de la memoria surge el poema. No es una sustancia, un ser que atraviesa la nada. Es nada lo que se come la sustancia atravesando el ser. Es hueco de huecos, el infinito que me mira. Es línea sobre línea generando agujeros invisibles.
Opongo al misterioso siglo del vacío perfecto la carne desmesurada y abierta de tus ojos, la sangre de tu boca herida por lo insondable. Opongo a la siniestra ceguera universal, incandescente luz del choque de los cuerpos, la magnética luz de tus palabras, amándome. Bueno, hubo pasajes en color naranja que embellecieron el poema. Muchas gracias. Cuántas rosas en broche han deshojado.
se han deshojado. Hay besos perfumados, besos tibios, que palpitan en íntimos anhelos. Hay besos que en los labios dejan huellas, como un campo de sol entre dos hielos. Hay besos que parecen azucenas, por sublimes, ingenuos y por puros. Hay besos traicioneros y cobardes. Hay besos maldecidos y perjuros. Judas besa a Jesús y deja impresa en su rostro de Dios la felonía, mientras la Magdalena con sus besos fortifica piadosa su agonía. Desde entonces en los besos palpita el amor, la traición y los dolores. En las bodas humanas se parecen a la brisa que juega con las flores. La brisa que juega con las flores. Desvaríos de amorosa pasión ardiente y loca. Tú los conoces bien, son besos míos, inventados por mí para tu boca. Tú los conoces bien, son besos míos, inventados por mí para tu boca. Besos de llama que en tu impreso lleva los surcos de un amor verdadero. Besos de tempestad, salvajes besos que solo nuestros labios han probado. ¿Te acuerdas del primero indefinible? Cubrió tu faz de cárdenos sonrojos y en los espasmos de emoción terrible llenáronse de lágrimas tus ojos. ¿Te acuerdas que una tarde loco es eso? Te vi celoso imaginando agravios. Te suspendí en mi brazo, vino un beso y que viste después sangrar mis labios. Ay. Yo te enseñé a besar. Yo te enseñé a besar. Los besos fríos son impasibles, corazón de rojo. Yo te enseño a besar con besos míos, inventados por mí para tu boca. Yo te enseño a besar con besos míos, inventados por mí para tu boca. Nuestra amiga querida Gabriela Mistral. Y ahora vamos a cantar ¿Dónde estará el amor? Pues aquí. ¿Dónde va a estar? Pues ahí, en el pozo. Pues aquí, pues aquí. ¿Dónde se besa? En el pozo del amor. En el teatrillo Grupo Cero está el amor. ¡Ole! Y otras cositas.
vez y fui ladrón para buscarte entre las sombras y hubiera sido capaz de matar si alguien me hubiese dicho que en ese gesto te encontraba. Fui solo y fui mucho. ¿Dónde estará el amor? ¿Dónde estará el amor? ¡Ay, el amor! ¿Dónde estará el amor? ¿Dónde estará? Todos los cuerpos fueron investigados. Para buscarte en el centro de la verdad y tampoco estabas. ¡Ay, el amor! ¿Dónde estará el amor? ¿Dónde estará el amor? ¡Ay, el amor! ¿Dónde estará el amor? ¿Dónde estará? Poesía y flamenco, hasta la próxima semana, pero no se vayan, no se vayan, que queda todavía, bueno, platos fuertes de la tarde. Tenemos a continuación el concierto de Elena Trujillo, la marquesa del tango, el tango argentino desde Andalucía, y después el concierto de Clemons Lonis, esa maravillosa voz cantando los poemas de Miguel Óscar Menasa. Así que les esperamos, no se vayan, en breves instantes aquí en la televisión española del Grupo Cero.